2021 шықәса ҳамҭала инаркны анефть иалху аалыҵқәа рыхә шьҭыҵуа иалагеит. Уи адунеиаҿ ишьақәгылаз ҭагылазаашьоуп. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, иааиуа амзқәа рзгьы ахә шьҭыҵлоит. Убри иахҟьаны абылтәы аҭира знапы алаку зегьы рзын ари азҵаара ҵарны иқәгылоуп шықәсыбжак раахыс. Иахьатәи аамҭазы ҳтәылахь иаарго абылтәы ахә иақәхарџьу зегь уахь иналаҵаны, акыр еиҳахахьеит аминистрцәа реилазаара ишьақәдыргылаз ахә аасҭа. Ишәгәалаҳаршәоит, аминистрцәа реилазаара 2018 шықәса рзы ишьақәнаргылеит иааизакны ихазы абылтәы аҭиразы рыхәқәа. Убри инақәыршәаны, 92-тәи абылтәы ҳәа изышьҭоу аҭаҭәарҭақәа рҿы ирҭиуа 41 мааҭ еиҳаны иаԥсамзароуп, 95-тәи 43 мааҭ еиҳамзароуп. Иааизакны изҭиуа рзын литрак абылтәы 39 мааҭ еиҳамзароуп. 18-тәи ашықәс инаркны арҭ ахәқәа еиҭакра рмоуц, аха иахьатәи аамҭазы уажәтәи ахәқәа рыла шьҭа аусура иаԥсам, рҳәоит абылтәы аҭира знапы алаку. Ҭамаз Ашәба аибашьра еилгеижьҭеи абылтәы аҭира даҿуп. Иахьазы иара 92-тәи абылтәы 41 мааҭ ҳәа иҭиуеит, аха иажәақәа рыла иара зҿы иааихәо ахә шьҭырхит, убри аҟнытә изыфеидаӡам. 40 мааҭ ҳәаны, 92-й. 41 ҳәа исҭиит, амза анынҵәа, 11 000 мааҭ, ну, сзаанхеит. Амашьына ахә ушәароуп иахьаауго, арасходқәа ауп, алашара ахә ушәар, налог ахә ушәар, макьана аналог сымшәаӡац, азарплата ауаа ируҭароуп, ара изыԥсоу иуҭароуп, еиҭа ус рҳәеит, ахә шьҭыҵуеит рҳәеит. Абазааны ҳнеин, абензин аҟаӡамызт, инҵәеит, егьи наауа рҳәеит, 2 44 с чем-то ҳәа иаҳхәеит рҳәеит, ду ахә шьҭыҵуеит рҳәеит, сыздырам иахьынӡашьҭыҵуа иҟало, макьана исыздырӡом. Мааҭк аҳәаны аусура иалӡӡом. Макьаназы абылтәы аҭаҭәарҭақәа рҿы рыхәқәа шыҟац иаанхоит, аха уи аус знапы алаку ражәақәа рыла аиҳабыра ақәҵара анрыдрымкыла иадыркыр акәхоит. Убри аҩыза агәаанагара имоуп Тамшьтәи абылтәы ҭаҭәарҭа аиҳабгьы. Уи ишиҳәаз ала, макьана уаанӡа иааихәахьаз абылтәы ала аус иуеит, аха иахьааихәо ахә шьҭырхыр, дызҿу аус даҟәыҵыр акәхоит. Ус еиԥш аҭагылазаашьа иақәшәахьеит Очамчыра ақалақь аҿы аус зуа абылтәы ҭаҭәарҭатә станциақәа. Урҭ иахьазы рышә аркуп. Абылтәы аҭира знапы алаку ахашәала ду рымоуп ҳәа иҟоу агәаанагара иашам рҳәоит уи аус иаҿу, ахашәала шыҟоу еиԥш аныхтәқәагьы рацәоуп рҳәоит дара. Алашарақәа шьҭыҵын, аколонка блит, аколонка Адлер саан, 400 000 мааҭ ҳәа иаасхәеит, адокументқәа убра исымоуп, бҭахызар ибсырбоит, аколонка аазгеит, 400 000 мааҭ ҳәа иаасхәеит, сара 400 000 мааҭ сшәарц азыҳәан, уи официалла исшәаз, амашьына иаазго аԥара иуҭароуп, уахь уцароуп, иахьақәырхуа аԥара ушәароуп, иахьақәырҵуа аԥара ушәароуп, 400 000 мааҭ, почти 450 рҟынӡа алҵит. 400 000 мааҭ шәара шаҟа рыла ишәырҳауеи ара? Ой, шықәсыкгьы, шықәсык. Ареспубликатә унитартә наплакы аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны абылтәы» ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны еизакны Роснефть аҿы абылтәы ргоит. Анаҩс аусҭкылаҩцәеи аҳәынҭқарратә наплакқәеи раадырхәоит. Араҟа ишырҳәо ала, абылтәы ахә шьҭыҵижьҭеи акрааҵуеит, ари аамҭазыгьы Аԥсны абылтәы аус ауан хашәала амоуӡакәан. Еиуеиԥшым акомпаниақәа, нас, Роснефть, Газпром, урҭ рыхәқәа зегьы нас хаз-хазуп, иахьа еиҳа ыҟоуп, иахьа маҷуп, аха 45, 44 еиҵоу ыҟаӡам. Ҳара 40 ҳәа иаҳҭиуан, уажәы 41, уажәы 42-гьы иахьырҭиуа ыҟоуп, аха уигьы акгьы анагаӡом. 43 рҟынӡа ихамлар абра. Абылтәы ҳара иҳамоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны иҳазҭазгало Роснефть аароуп. Уажәы аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан аҭагылазаашьа убыс иҟалеит, дара изларымаҳхуеи, ҳара излаҳҭиуеи, ҳара хашәала ҳанаҭаӡом, имаҷымхазар. Ҳара иҳарҭоит, иҳазҭо ахә шьақәдыргылоит, ҳара аминистрцәа реилазаара ԥыҭк ацырҵоит, ҳара убри алоуп ишаҳҭиуа. Ҳара уи ҳахыԥангьы аҭира азин ҳамаӡам. Декабр азыҳәан иацырҵаз иахьа уажәраанӡа ҳхы иагырханы, нас, абри ахә ишьҭымҵыртә еиԥш иҳалшоз, иҳамаз, уҳәозар, ҳзапасқәа, ҳхашәала хәыҷқәа иҳамаз ҳхы иархәаны иахьа уажәраанӡа иааҳгеит. Аха ушьҭа ацҵара ҳалшаӡом. Аԥсны абылтәы анапхгара изныкымкәан аминистрцәа реилазаарахь ашәҟәы рыҩхьан ишьақәыргылоу ахәқәа рыԥсахразы. Убри аан аахәаҩцәа ирнымԥшырц азын етап-етапла ашьҭыхра азгәаҭан. Аха ишырҳәо ала, аҭагылазаашьа убри аҟынӡа иуадаҩхеит, уи аҩыза азнеишьагьы аҭагылазаашьа зарҽеиуам. Еилкаауп Аԥсны анефть шыҵрымхуа, убри аҟнытә ара ирҭиуа абылтәы ахә аҳәаанырцә ишьақәгылоу ишахылҿиаауа. Уи адагьы аҳәынҭқарра иамам афинанстә лшара, абас аҭагылазаашьа уадаҩқәа раан абылтәы аҭира знапы алаку афирмақәа ацхыраара аԥҟара рыҭара, ахәқәа шьҭырымхларц азын, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы ишыҟарҵо еиԥш. Убри аҟнытә, адунеитәи аџьармыкьа ауп ишьақәзыргыло Аԥснытәи ахәқәагьы, ус иҟоуп ахә аахәҭра азакәанқәа. Ҳара еилаҳкаауеит, нас, ҳауаажәларгьы ихьанҭаны ишроуа, уи азҵаара иахылҿиаақәогьы рацәахоит, уигьы ҳдыруеит. Аха ҳаргьы ҳаилыркаароуп, аҳәынҭқаррагьы хәыҷык иҳахәаԥшыроуп, абри аҭагылазаашьа маҷк ахаҵгылара аиуроуп. Уаҳа ԥсыхәа аманы иҟаӡам иахьатәи аамҭазы. Ара аналог ҳшәоит, ара 150-ҩык рҟынӡа ауаа аус руеит, урҭ рулафахәы руҭароуп, аҳәынҭқаррахь аналог алаҳҵо, нас иара акомпаниагьы ари аиҭашьақәыргыларақәа аҭахуп, ана аусурақәак ҳарҿуп, ара акы уаламкьысыр, акы ҟоумҵар, ари ихыбгалоит, ибжьысуеит, амаҭәахә иааҳамоу зегьы крызхыҵуан аҭахуп, иумырҿыцыр ауӡом. Уи, урҭ ус аҟаҵара азыҳәан иахьа уи залшара ҳамаӡам, абри иҳамоу ахәқәа рыла. Ну, 20 капек ҳхашәалатәи, 20 капек ала ари аҩыза акомпаниа 150-ҩык аус ахьыруа шьақәыргылашьа амаӡам. Аиԥш зеиԥшу аҭагылазаашьа рымоуп иахьазы ҳтәылаҿы абылтәы аҭира знапы алаку зегьы, афирмақәа Азид, Алхан, Аԥсны Оил уҳәа убас иҵегьы. Дара зегьы еицҿакны ирҳәоит абылтәы ахә шьҭыхтәуп ҳәа. Жәларбжьаратәи аџьармыкьаҿы ахә иагхар, ҳаргьы иагҳархоит, рҳәоит абылтәы аҭира знапы алаку зегьы. Ус еиԥш иҟоу аҿырԥштәы ҟалахьеит иаҳхысыз ашықәс лаҵарамзазы. Усҟан адунеи аҿы абылтәы ахә каҳан, аҭыԥантәи афирмақәагьы 2 мааҭк ахә иагдырхеит. Аха иахьазы аҭагылазаашьа абас иҟоуп, зегьы ибзианы еилыркаауеит абылтәы ахә ашьҭыхра иахылҿиаауа, иаразнак зегьы рыхәқәа ирыцлоит, аха уи ада ԥсыхәа ыҟам, рҳәоит аспециалистцәа. Абри аус аҿы аӡбамҭа рыдыркылароуп аминистрцәа реилазаара, дара роуп ишьақәзыргыло абылтәы ахә. Уи зеиԥшрахо иаҳнарбоит аамҭа. Есма Џьакырԥҳа, Инал Агәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.